Шупашкар, Атӑлҫи мерченӗ. Ҫак ята ӳкерес мар тесе хулара пурӑнакансем те тӑрӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах хастаррисене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Чӑваш Енре Тӑван ҫӗршыва, халӑха юратакансем, ун ятне-сумне ҫӳллӗ шая ҫӗклеме ӑнтӑлакансем пурӑнаҫҫӗ, пуҫларӗ хӑйӗн сӑмахне Михаил Игнатьев. Раҫҫей Президенчӗн Тав хучӗпе Олег Семенова экскаватор машинистне, тӗнче класлӑ спорт мастерне Алина Прокопьевана тата Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи «Янра юрӑ» ансамбль ертӳҫине Вячеслав Христофорова чысларӗҫ. Тавах сире манӑн пултарулӑха ҫӳлти шая хурса чысланӑшӑн. Малашне шантаратӑп хамӑн чунтан тухакан юрӑсемпе тӑван халӑхӑмӑра савӑнтарма. Тавах тепӗр хут. Культура, ӳнер, спорт, медицина, вӗрентӳ, промышленноҫ тата ытти тытӑмри ӗҫченсене черетлесе халӑх умне кӑларчӗҫ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура 30 ҫынна чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче ҫамрӑк артистсене хатӗрлекен Николай Григорьев та пур. Тӗллевӗ ӗнтӗ ман пӗрре. Ҫамрӑксене вӗрентесси. Вот, пирӗн пата килекен ҫамрӑксене режиссер пулма килеҫҫӗ унта, артист пулма. Вот ҫавсене вӗрентмелле. Искусство чӑн пек япала. Талант пулмасан унта ним те тӑваймастӑн. Николай тата Мария Емельяновсем пур ҫемьешӗн те тӗслӗх. Вӗсем Шупашкарти Калинин районӗнче пурӑнаҫҫӗ. Паян юратупа шанчӑклӑх орден илме тивӗҫрӗҫ. Унтан пурте Шупашкар илемӗпе киленме уҫӑ сывлӑша тухрӗҫ. Сӑмах май, пурте хула кунӗ тӗлне Шупашкар капӑрланнине палӑртрӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика.